Komunidade husi suku Becora, Cameia no Ailok rejeita totál ba markasaun daruak ba alargamentu estrada. Segunda-feira ne'e, komunidade husi suku tolu ne'e hala'o konferénsia imprensa kona-ba servisu MOP ho SEATOU nian liga ho alargamentu estrada husi Kuluhun to'o Fatu Ahi. Liuhusi konferénsia imprensa ne'e, komunidade sira rejeita totál ba markasaun daruak husi MOP ne'ebé foti tan metru 3 rai privadu husi estrada sorin ba sorin. Enkuantu komunidade sira seidauk simu indemnizasaun iha etapa dahuluk to'o agora. Momentu ne'e, depois, se apa, liu tiha ne'e, pouco tempo sira tenke ser ba sukat tiha rai, ami atu alarga. Depois tuir etapa tuirmai tenke ser diálogu tan ho komunidade. Dehan katak imi-nia be propriedade, ami hetan husi ne'e, ne'ebé imi-nia oinsá. Husu nia opiniaun ba oinsá. Ida-ne'e la akontese. Maibé ida primeira etapa de'it sira mai sukat tiha. Mas segundu, ba enkontru, ami komu hanesan be ami kontribui, ami ba de'it. Prontu, ida primeira, segunda, fala segunda, to'o agora seidauk. Segunda, hanesan be ministru mai haree be Kuluhun ne'e, derrepente mai sukat tan be metru 3 ba tan kotuk. Ida-ne'e hanesan be ministru mehi projetu ne'e la klaru. Hanesan aumenta metru 3 ba tan kotuk, ita sei konkorda, hanesan karik governu sira uza fíziku, hakarak atu aseita buat sira, hanesan ita sei kontra. Ha'u-nia ita be nasaun demokrátika la iha ida atu uza fíziku atu hanesan. A não ser ami ne'e, ami hela iha be propriedade, espasu públiku. Espasu públiku ne'e oinsá de'it. Ida be rai privadu ne'e oinsá de'it. Ne'e sira mós respeita ami. Tanba ita povu mak be governu nian. Povu mak be nasaun nian. Ne'ebé sira tenke respeita ami. Igreja Becora, pingu ida mós labele muda. Ne'e de'it. Depois lima. Labele muda sarani rihun haatnulu resin sira-nia propriedade ida-ne'e. Ne'e bele kardeál hatán mós, ami sarani Becora la hatán. Kona-ba estrada. Sidade Makau, sidade antigu ne'ebá ne'e, estrada luan ne'e, paling 3 metros de'it, kareta satu arah de'it, ema kapás loos. Ita-nia ne'e luan liu dook, ita-nia ita loke tan to'o ne'ebé. Fó 3 metros to'o. 3 metros tan ne'e luan demais ne'e, ya. Ema aumenta, rai la aumenta, agora ema bá hela ne'e. Sira seluk, kala sis. Atu fó hatete ba iha povu dehan katak imi-nia rai ne'ebé kona ne'e, Estadu iha responsabilidade atu halai. Ninia be klase saida, hanesan ohin ha'u hatete dehan klase A ka B ka C, tenke ser hatete, deklara ba povu bele hatene. Se ne'e klase A ninia valór hira, hatete sai. Labele falun fali mak ida-ne'e toba hatete dehan hanesan ne'e. Oh, ita-boot sira hosi Terras ninia mós mai dehan ita-boot sira-nia ne'e. Rai ne'e nia valór 45 dólares. Iha duni surat ka lae, iha duni buat ruma. Baze legál ruma para bele ko'alia ida-ne'e ka lae. Ida-ne'e ami povu iha preokupasaun ida-ne'e, komunidade rurál, komunidade ami preokupasaun ida-ne'e. Ami prontu atu sobu ne'e buat ida, mas iha primeira faze ne'e, iha reuniaun ne'e, iha suku. Ne'e para ami hotu prontu atu kontribui duni. Mas segunda faze ne'e la iha. Derrepente de'it tun mai sukat tiha, sukat tiha, sukat tiha. Haluha dehan povu tenke kontribui de'it. Ida-ne'e ita haree hanesan hahalok ne'e hanesan ladún di'ak ida. Ne'e duni ha'u-nia deforma ka hato'o maka ne'e, hato'o ba iha Estadu ho governu, labele taka buat ne'ebé ba segredu iha povu. Timor agora la iha segredu. Povu hakarak atu ko'alia. Mak ami fala sasán hira mak saida, osan hira mak ami hetan ba iha ne'ebá. Ne'ebé husu ba governu, ha'u hanoin tetu didi'ak ba sira-nia desizaun sira-ne'e. Dezenvolvimentu sé mak lakohi, ita hotu hakarak, kontribui ona. Mas sira kona obriga, ami povu mós ami prontu, hanesan ne'e. Indonézia mós ami prontu, mós ami satan ho ita, ho ita. Ami sira-ne'e ami la ta'uk ida hatete ba be sira. Ne'e ami prontu. Ami kumpre ona mak ida mai primeira faze sira halo markasaun ne'e. Tanba foti ona 5 metros e tal. Agora atu mai tan 3 metros ne'e kona-ba saida ninia. Governu ne'e tenke nia halo ninia jestaun. Tanba saida mak ita-nia agravamentu ne'e akontese. Estrada sira-ne'e kareta sorin mai para iha sorin, ita hadau malu deklara. Nusá mak sira labele hanoin ida para atu halo jestaun ba ida-ne'e ninia. Segundu, loja boboot sira-ne'e sira loke, xina sira-ne'e sira loke, depois la iha be parkir. Ida-ne'e saida mak ida-ne'e. Ne'e mak ita ko'alia kona-ba dezenvolvimentu, ha'u sente lae. Ne'ebé ami iha ne'e, komunidade ida-ne'e kontribui ona, ida ne'ebé mak ba primeira faze, segunda faze, não. Loos ka lae, konkorda? Projetu ne'e urjente ka, emerjente ka? Tanba ha'u hanoin, ho estrada ida inísiu, estrada inísiu, ladún afeta barak. Depois, alarga ida agora primeiru nian ne'e sufisiente ona. Entaun alargamentu ida segundu ne'e boot demais, ita atu halo saida ba estrada ne'e? Iha Timor ne'e, ita presiza mak alargamentu ba sidade, la'ós alargamentu ba estrada. Sidade ne'e, ita-nia rai ne'e, tesi ba Hera, Metinaro, Seluam. Tanba sá mak Estadu la hanoin planu ida atu loke sidade ne'e ba ne'ebá para ita ne'e bele fahe malu. Agora se buat hotu-hotu ita halo atu konsentra iha Dili. Se Dili sei furak liután, entaun bolu tan ema barak atu mai hela tan iha Dili. Ne'e la'ós planu di'ak ida ba governu ho Estadu para atu hanoin atu hadi'a sidade maibé atu halo tan sabraut liután. Tanba ne'e ami husu, se por ezemplu, sira atu loke sira-nia projetu ida, sira tenke ser mai hatete ba povu dehan katak nia sidade projetu ne'e ba saida nian. Povu la hatene nia sidade, estrada atu loke luan, loke luan ba beibeik ne'e tanba saida. Ró Haksolok mak atu mai ka, mina ida husi be Betano ne'ebé, ne'e mak atu tun husi ida-ne'e. Ami la komprende. Ka semitériu mak atu halo iha klaran. Parese kala kadoras mak atu disu ne'e. Oh, senang, ró Haksolok mak parese agora atu para atu futa ahi ne'ebá. Sin, ida-ne'e mak ami preokupasaun. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.